Bina Terangpi zindabad. Bina Terangpi zindabad. Amarsing Tisso zindabad. Amarsing Tisso zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang. Tissopi Kensing Ronghang, K.A. Terangpi. Bharat माता की! भारत माता की! BJP! Team Karbi Anglong! Dolo, kedamtang sitame nelitum theklongbomlo. Rat aphan abangke kaprek kaprek atovar kejapon, kaprek kaprek alam pen nangkethan tap lasonsi thekdunlongbomlo. Kecheng akung ke Mission Jibon pusi nelitum ning chethe pensi APHLC along ta dunlo, mena mena tangka khau. Mena mena keduk det arat atum sitame methang methang akachoklem chot chodam chot tangka pen chirung cherek pensi nelitum party meeting along sitame attend dunlo. Alanglitum akachechak ateng chunji mene pusi sitame non kachechardun abangke aphi ong tampreji ong, aphi ong weak ong, aphi ong suli le ong, do-an alam sitame kachobai nangplangbom nangplangbom. Alanglitum a-leaders atum sitame groupism nangdobom, a-party sitame divide dobom, lasonsi nelitum theklongbom. Pini Rajen Timung aphan sitame belek a-party damtanglo, alang sitame eche kopine ko a-party akimi che-form enlo, lasonsi do. Lasi lahai hai pulotangte party haiji pulotangte isi unit do nangji. Laso unit kave alanglitum abangke lahai pen danglo. Lasi pini nelitum ning chethe avepinlo. Laso apotsi pini nelitum APHLC pen che-osi alangli Doctor Tuliram Ronghang sir nangkejapon a-party along pini ning aklong pen nelitum abangke lake kehai lang abangke avelo. Lake nelitum totally pensi, ya, ladak pini amei along si nang, pini 1952 pen council, district council longdet pen CEM abang ko-an lone kedo. Sitame pini baideo along abangke nanghumri abang avepinlang. Lasi pini alangli ning keme pen pini labangso inglong arok, inglong arat atok ano arat kachinghon. Alangli kangjinso thek ajoine si pini nelitum an kapaphiro adim along sitame alangli nangkahumri apot alangliphan sitame suri suri kardom parjirlo lapen nelitum area along abangke isi phurkimo asonlo, CEM pu amethang amat MP, CEM amethang amat pini labangso adim along nangkahumri kedamtang avepinlang, pini alangli anchot nala. Lake nelitum aborda abai ladak area, baida area along abangke nelitum. Neli APHLC along cheklang pe kerem a-party thulang. Lapen alanglitum ekeja atum ta chekak jam thulang. Lasi angton pangrumpet aning ke-oi pensi pini nelitum labangso party along nangkejoin dun-iklo. Lapen ke kethenei, mate ne kachijinso menenei ke neli rat aphan. Kopi apotlo? Neli batai kethom phli dak dolo, APHLC pangtangji pu pen rat aphan apangrum ponpon. Meeting biti along, kedoji konatlo, Dongkamukam dopo, Diphu dopo. Anke hadak an kedamji aphan, nelitum keng pen lo pen nelitum dam un-e, pulote kopi penlo. Anke non ason gari pensi nelitum dam nangpo. Tangte laso gari pen damlo pulote komatsi bhara nangpipo. Non pini arni along along gari ketoi. Ahin ahin pen gari kevang ke ilitum a Karbi Anglong a-team atumsi nangkerap pensi ketoi longlo. Sita nelitum a party ahoi pen abangke methang methang i buprup buprup pen kachoklem akhi pensi nelitum meeting ta dam-i nangji. Pulote neli abangke dokok tahai, sita kedokok pusitame apar ta godun pikpe amat neli rat aphan anta bar ko un-e. Anke kedun nangji ke rat. Jongsi dundelo pulote party eli puta nangpukok tahai. APHLC party ke latum ke pano-e pu nangpukok tahai. Lasi nening kejangjelo, kachinso ta dolo rat aphan ta. Jongsi nelitum APHLC a-party an, mate la inglong ahavar atum an, jongsi non kejabon Team Karbi Anglong atum along, mate BJP pu party along jongsi ili chepa-okdunlo pulote, penang an akesung pen jokpo pu aning the pensi pini nelitum BJP along nangchepa-okdunlo. Lapen kejutsi abangke neli CEM sir pen danglok alanglitum Team Karbi Anglong aphan kachiningri dunthuji alamthe abangsi neli pachini thu-ikpo. Pini pen ke nelitum sitame nanglitum asomar lo. Pini pen para ke nelitum sitame BJP aparty lo. Lasi kevangji arni an nanglitum che-o-e ti, nanglitum labangso party pen chekak-e ti, labangso party do ti, nelitum sitame nangdodunvetji. Nelitum bang bang ahavar ason athak ke BJP arlo abangke APHLC aphan le vote pinang pu atum kali. Lapen ke athak ke APHLC arlo abangke BJP nang pu, BJP aparty aphan le vote pinang pu aparty kali nelitum. Athak ta isivetlo, nelitum aning arlo ta isivetlo. Nelitum inglong ahavar atum aphan anke neli ning kachethelo. Lasi kevangji arni an abangke nanglitum sitame nelitum kopi pisi kenang ma ke nanglitum aphan nangchethan joklo. Kopi pon ma pu ke pini nanglitum ha Jengkha pen Baidha danglele tik an nelitum kopi pi kachingthur amo ma kelong, kelongle, kedam kevang avarsai mesen ma, mesense ma, lake nanglitum nangtheklong pamelo, lapen nangchiniveklo. Lasi laheihui kachingthur, kopi pisi kachingthur amo kenangji an ma ke nanglitum sitame labangso arat aphan ta nangmathapon tha pusi. Lapen ke Town Committee, Municipal Board, Lands along kedo-an ta inut ta APHLC ke ave, achili chelat ave. Ave pulote kosonsi nangtum aphan keduk kelak arat atum aphan kosonsi sai angdeng klempi thekpo. Klempi thekthelo ke. Kali bang ran don male atum. Klempi thekthelo. Halatum ke aso kave tekelo. Kali bang ran thangta atum ke nangklempi thekthelo. Don male atum. Nangtum chini pakka nangji. Constitution alam dak le chethan ta ilitum jurudelo, rat aphan kachobai asai angdeng angse. Pini alangtum thanpo, je ilitum te High Court case pilo, PIL case pilo. Latum le case kipi kali, APHLC kali. 24 plus atum si case kipi, case pilo hadak kapilo ba, je paragraph 2 pen sub paragraph 7, separate electoral rolls katiyarji, council a-provision do, lasi tiyar nangji. Laso ateng pensi council atum tiyar-etsi state government aphan lo-etlo, governor aphan lo-etlo. Hadak ke keche kebi atum aphan, non-tribal atum aphan amen ingthan-et nangji puke paragraph 2 pen sub paragraph 7 along ke ave. Rat aphan kachobai alam angse don male atum. Pini nangtum Baidha along neli ningje kandakpo je People Representation Act 1950. Lake constitution alongsi ketoklo. Hadak ke nanglitum jongsi India solo pulote, 18 years lo pulote, ningkan 18 lo pulote, nangli Bangalore dono, Delhi dono, Calcutta dono, Manipur dono, Guwahati dono, nanglitum vote kejokji a-right ke ningkan 18 lo pulote dovek joklongvek po don male atum. Rat aphan kachobai, rat aphan kethantap. Lasi lahai kethantap asai angdeng pini chinisi, pini tame dak Bijoy Tokbi akehai pen chenglok, alangtum a-team tame pini dak pini APHLC pen che-o pen, Congress pen che-o pen, pini dak Team Karbi Anglong mate BJP a-party along klemrappet nang pu kevang abangphu bangphi atum pangrumpet pen bang 300 sose abangphu bangphi atum pini dak Team Karbi Anglong. Pini pen dak Amreng constituency, Rina Terangpi akehaipi a-team pen, alangtum chipiduk pen, pini pen dak Baidha along pen chenglok, dak pangrumpet pen, dak pini an joining program mate kedengpon, laso kedeng asai angdeng keklem ke pini pen betai throksi lo, dak Amreng constituency. Pini pen Tapat pen chenglok, Jirikindeng pen chenglok, Jirikindeng along kaprek kaprek adim, a-PS pen chenglok, pini dak baida along ke ilitum, pini dak peke betai throksi an kedeng karcho amei ilitum dak pini ilitum thikponlo. Don marli atum, apor ta dolo. Lapen ke dak pini nangtum aphan nangchoningri abang ke ansose ilitum dak baida Upilangso pen chenglok, Amreng a-constituency adui ahoi laso kacheraikomji aphan pen chenglok, lapen ke ilitum ansose kaprek kaprek kachingthur asai angdeng kapachunji aphan non kevangji arni tame ilitum eklai vek do pensi ilitum Team Karbi Anglong mate BJP a-candidate aphan itum ongdung aphan pen pehai nangpo pusi nangtum aphan choningri don bang ilitum. Neli ningje avelo. Long throksi lo kejoin tang program ar Amreng MAC constituency pen lapen ke pini baida along Upilangso polling station along pangrumpet pen bang 300 sose abangphu bangphi atum dak pini APHLC ke-ongdung aphai ke APHLC lo lapen Congress pen che-osi pini BJP a-party along mate Team Karbi Anglong along nangchepa-okdunlo. Laso kedeng karcho, laso amei chonat lapen ke ilitum MP chu kedamtang tame dak Upilangso ke dak ongdung a-vote pensi pehailo. Laso ke opposition ke dak nanghaidunde, lasi MP aning keme pen pini dak arat atum pen an esan chora pruji pu aphansi kevang alangli MP tame akaprek asai angdeng chibikok pensi isi a-polling station along vangsi alanglisi rat pen dak an chora petji pu, ok an chora petji pusi pini laso asai angdeng along pachetonsi dak pini APHLC Congress pen che-o pen BJP a-party along ta kedeng karcho amei kebipon. Lasi MP tame, nelitum banghini tame chechaklo dak lapen ladak baida an mesen atovar kepiponji aphan nelitum bor-iponpo.